Avant la mer, les continents et le ciel qui s'étend sur toute chose. Unique dans l'univers entier était l'aspect de la nature que l'on a appelé chaos. Matière brute, sans ordonnance. Rien d'autre que masse inerte, amalgame d'éléments disparates sans grand rapport entre eux. Aucun titan ne dispensait encore au monde sa lumière. Le croissant de Phoebé ne renouvelait point ses cornes. La terre ne se tenait pas dans l'air qui l'enveloppe en équilibre par l'égale répartition de son poids. Amphitrite n'avait pas encore étiré ses bras le long des rivages, et comme terre, mer et air se confondaient, le sol était mouvant, les eaux impraticables, l'air privé de lumière. Rien ne demeurait dans sa forme première. Les éléments s'opposaient entre eux car, au sein d'une matière unique, le froid et le chaud, l'humide et le sec, le mou et le dur, le pesant et le léger se faisaient la guerre. Un Dieu et la nature en progrès mirent fin à ce conflit, en séparant du ciel l'ensemble des terres, de celles-ci les eaux, et en dissociant de l'atmosphère dense un air subtil. Après avoir dégagé les éléments, les avoir tirés de cette masse confuse, et leur avoir assigné une place, ce Dieu les mit en harmonie. L'essence ignée et volatile de la voûte céleste s'élança vers les hauteurs de l'Empyrée et en fit son royaume. L'atmosphère en est toute proche par sa légèreté. Plus dense, la terre attira vers elle les éléments compacts et subit un tassement.
Les eaux envahirent l'espace restant tout autour, et le monde solide fut contenu par elles. Ayant de la sorte organisé le chaos et en le divisant et le ramenant à des parties distinctes, ce Dieu, peu importe son nom, commença par recomposer la terre afin qu'elle ne présentât pas la moindre inégalité sous forme de disques énormes. Puis il dispersa les flots, ordonna aux vents impétueux de s'enfler et d'envahir tout autour les rivages terrestres. Il y ajouta les sources, les immenses étendues d'eau, les lacs, et borda de rives protectrices le cours des fleuves qui, suivant les régions, tantôt sont absorbés par la terre, tantôt parviennent à la mer et, ayant recouvré la liberté dans un plan d'eau plus vaste, frappent les rivages au lieu des rives. Et il ordonna aux plaines de s'étendre, aux vallées de se creuser, aux forêts de se couvrir de feuilles, aux monts rocheux de s'élever. De même que le ciel est découpé en zones, deux à droite, deux à gauche, avec une cinquième plus chaude, de même la masse qui l'enveloppe subit la même division, œuvre du Dieu, et la terre contient autant de régions. Une extrême chaleur rend celle du milieu inhabitable. Deux autres sont sous une couche de neige. Entre ces extrêmes, il a placé deux zones tempérées où le froid et le chaud s'équilibrent. Au-dessus d'elle s'étend l'atmosphère plus légère que la terre et l'eau et également plus lourde que le feu. C'est là que les brumes, là que les nuages reçurent l'ordre de séjourner, ainsi que les tonnerres qui impressionnent l'esprit humain et les vents qui déclenchent les éclairs et la foudre. À ces derniers, l'artisan du monde ne donna pas un empire absolu sur les airs. On a peine aujourd'hui encore à les empêcher, bien que chaque vent exerce son pouvoir sur un espace différent, de mettre en pièces l'univers. Si grande est la discorde entre ses frères. Se replia vers l'aurore, les royaumes de Nabaté, de Perse et les sommets exposés aux rayons du matin. Vespère et les rivages qui se réchauffent au soleil couchant sont tout près du Zéphyr. Le terrifiant Boré envahit la Scythie et le Septentrion. La région opposée fut rendue humide par d'incessants nuages et les pluies de l'austère. Boré, Zéphyr, Eurus, Zéphyr, Boré, austère. Au-dessus de tout cela fut placé un éther limpide, échappant à la pesanteur,
dénué de toute impureté terrestre. À peine le Dieu avait-il séparé et fixé les limites de toute chose, que les étoiles, restées longtemps cachées, étouffées par une telle masse, se mirent à scintiller dans le ciel. Et afin qu'aucune région ne soit privée d'être vivant, des astres et des formes divines peuplèrent la voûte céleste. Les eaux, les cerfs, les poissons brillants les habitaient. La terre accueillit les bêtes sauvages, l'air ondoyant, les oiseaux.